Nadeszły święta, Bóg na świat przyszedł, zbawienia łaski dał nam obficie. Miłość mu do nas wstąpić skazała, więc się raduje dziś ziemia cała. My zaś, jak polski obyczaj każe, jasełka chcemy nieść jemu w darze i ofiarować Bożemu dziecku, którego chciano zabić zdradziecko. Uciekać musiał, historia znana, dzieciom już nawet opowiadana. My ją inaczej troszkę powiemy i troszkę też pofantazjujemy. Lecz takie prawa są przedstawienia, że niektóre fakty, ciut zmienia. A może właśnie tak się zdarzyło? Któż z nas wie, jak to było? Więc akt nam pierwszy niebo odsłania, wszyscy czekają wcielenia Pana. Oto jest zacny Michał Archanioł, sprawdza, czy wszystko przygotowane. Wszystko się zdaje jest wykonane, wszystko powinno pójść zgodnie z planem. Żubek zrobiony, stajnia sprawdzona, zwierzęta czyste, ściółka zmieniona. Cóż, to nie hotel, ale Syn Boży będzie miał chociaż gdzie się położyć. Jezus ma dzisiaj już się narodzić, by plemię ludzkie z grzechu wyzwolić. Wszystko się zdaje jest wykonane, już niemal wieczór, więc zgodnie z planem. Wnet aniołowie zbudzą pasterzy, niech z nich już każdy do szopki bierze. Oddadzą pokłon i niech wracając, innym o Bogu opowiadają. Tak się rozniesie wieść wśród narodu, innym powiedzą króle ze wschodu. Gwiazda ich wiedzie, idą królowie, wszystko to Pan Bóg wymyślił sobie, by ludzie Syna Jego poznali, no a przez wiarę by się zbawiali. No czas wciąż płynie i zaraz trzeba ruszać już w teren ku chwale nieba. Godzina zero, Bóg przyjmie ciało. Hej, Gabrielu, czy coś się stało? Zdrada, Michale, straszna, zaciekła, mamy wśród siebie agenta piekła. Wywiad przychwycił, jego meldunki, ten drań miał z piekłem jakie stosunki. Szybko od razu go zlustrowałem i strasznych rzeczy się dowiedziałem. To tajny agent jest Lucyfera. A niech go weźmie jasna, ho! Ojej, to straszne, że z nieba anioł mógł się okazać aż takim draniem. To nie jest anioł, on jest w przebraniu. Ja bym go radził poddać badaniu. Nie wiemy, ile przekazać zdołał. Dzwonię do szefa, bądź jego wola. Boże Panie, tu problemy mamy. Chyba godzinę zero wstrzymamy. Mamy wśród siebie agenta piekła. Mógł wszystko zdradzić. Tak, tak, rozumiem, Panie, Twa wola święta. Zaraz ci powiem, sprawa jest prosta, lecz karę diabeł musi tu dostać. Hej, jaką karę? A ekstradycja? Do piekła? Taka szpiegów tradycja. O nie, tak łatwo. O nie, kolego. Chciałbyś do piekła, ale nic z tego. Nie wiemy, ile już diabły znają. Może nie wszystko, niech cię szukają. I tak cię znajdą, ale za karę poznasz człowieka doskonale. Więc diable teraz ciało dostaniesz. Człowiekiem z krwi i kości zostaniesz. Na ziemię, jazda, z nieba wynocha. No ruchy, ruchy! Pomogłem trochę. Mówże, Michale, co Bóg zarządził. Pan ostatecznie sprawę przesądził i jego miłość dłużej nie czeka. Chce zbawić ludzkość, nie będzie zwlekał. W godzinę zero nic się nie zmieni. Jezus się zrodzi dzisiaj na ziemi. Tak też myślałem, lecz czujność trzeba zwiększyć nam, bracie. Patrolę z nieba natychmiast zdwoić albo potroić. Zasadzką piekło może nam kroić. Ruszajmy, bracie, porzućmy trwogę. Jezus zwycięży, jest przecież Bogiem. W tym samym czasie u Lucyfera również się rada diabelska zbiera. Hej, Lucyferze, nieszczęście mamy. Nasz agent w niebie został złapany. Jest człowiekiem, anielskie plemię. Strącił stamtąd go wprost na ziemię. Więc go odkryli, a wystarczyłaby jeszcze chwila. Znałem już plany, o co w nich chodzi. Lecz teraz kiedy, gdzie Bóg się zrodzi? Na pewno wszystko szybko zmienili. Czas, miejsce, wszystko zabezpieczyli. Tak dać się złapać i w taką chwilę... Mogli to zrobić, lecz Lucyferze, że wszystko zmienią, ja to nie wierzę. Bóg pragnie przecież zobaczyć.
lekał. Może i dobrze, Roki, to mówisz. Bóg rzeczywiście tak kocha ludzi. Byle wierzyli, pragnie ich zbawić. Czekaj ty, czekaj, wiem jak zaradzić. Pomysł prostocie swoje genialny. Dla ludzi skutek będzie fatalny. Powiedz, Rokito, co ludom trzeba, aby się dostać tam tfu do nieba? Trzeba im wierzyć w Bożego Syna. I to jest szansa nasza jedyna. Bo jak, Rokito, oni uwierzą, skoro się o nim gdzieś nie dowiedzą? Lecz jak to zrobić? O Lucyferze. Pomysł banalny, odpowiem szczerze. Tych, co go mają dzisiaj zobaczyć, trzeba nam tylko skrycie wytracić. Więc zabijemy w nocy pasterzy. A z trzech królów też nikt nie dobierze. I po kłopocie, spokój i cisza. I nikt o Bogu nie będzie słyszał. A gdy dorośnie, nikt nie uwierzy. Nie będzie świadków, króli, pasterzy. No noszę, Funciu, plan. Twój genialny, wręcz na pewno jest wykonalny. A więc, Rokito, radość mi sprawisz, gdy z pasterzami sam się zabawisz. A trzech królów los taki czeka, skoro agenta mamy człowieka. Zrobimy go tam po prostu królem. Będzie miał władzę, wojsko, w ogóle. Troszczyć się będzie, by w jego kraju złym ludziom żyło się niczym hehe w raju. Nazwijmy go tym, no, Herodem. Imię jest głupie, lecz wzbudza trwogę. Niech on się zajmie tymi królami, a ja go wesprę swymi radami. No, czas już działać. Lecę więc ja już. Ty strój pastuszka na siebie załóż i idź się do tych pasterzy, ich dobre serce we wszystko wierzy. Powiem, że zgubił się, a noc ciemna, zimna, głodna i nieprzyjemna, więc do ogniska wnet mnie przygarnął. Pora mi już piekło mi za... Ja zaś przekupstwem i łapówkami wnet się dogadam z politykami. Heroda jeszcze dziś na tron wsadzę. Akt już następny. Oto pasterze. W dobroci serca we wszystko wierzą. Dali się podejść kłamstwom Rokity. Posiłek dali mu więc obfity. I pozwolili mu przenocować, a ten ich przecież chce zamordować. A cóż to, Kubo, co spać nie możesz? A takie czasy, pożale się Boże, gdzie mnie do spania, Maćku mój drogi, myślę, czy biedny ja, czy ubogi. Nic my nie mamy prócz nędznej chatki. Jakie dochody, mój Boże drogi, wszak my dochodu mamy dwie nogi. Ty się nie przejmuj, jakoś to będzie, najwyżej będzie miedli żołędzie. Chatkę się sprzeda, bydło wytraci. Nawet mi nie mów, że sprzedam trzodę. A ten to spanie ma, dobry Boże. Ech, czemu każdy z nas tak nie może? Syn mi odleciał, w gardle coś drapie, a ten chrapie ciągle i chrapie. Jakiś on dziwny, Maćku, ci powiem. Nie jest to chyba zbyt dobry człowiek. Nie wiem, dlaczego diabli by wzięli, żeśmy go do nas na noc przyjęli. Jak na ciebie spojrzy, aż człowiek drętwieje. Na owce krzyknie, prawie siwieje. Najgorsze z gęby siarką mu capi, nie pomagają nawet tiktaki. Może masz rację, Kubo kochany, jutro na pewno z nim pogadamy. Niech on nam o sobie więcej opowie, lecz teraz spatrza, bo sen to zdrowie. Może to sposób przespać złe czasy? No śpijmy, Maćku, jutro przez lasy. Długa i ciężka czeka przeprawa już prawie północ i zaraz wstawać. Dobranoc, Maćku. Kubo, dobranoc. Jak to mówią, cztery pchły na noc. Wiadomić, że wszystko z planem trzeba zadzwonić. Lucyfer prezent nam zafundował. Sieć komórkową w piekle zmajstrował. Jak tam z zasięgiem? No proszę, proszę, napiszę taniej SMS za dwa grosze. Odwaliłem niezły popis. Rokita, teraz dam wam coś bracia na spanie, by wam nie w głowie było wstawanie. Mam tu magiczną taką pałeczkę, czuję, że pośpią dłużej troszeczkę.
Halo, pasterze, wstawać wam trzeba. Co ty wyprawiasz na wielkie nieba? Chcesz skrzywdzić braci swoich pasterzy? Któż do Betlejem wtedy pobierze? Lecz ja cię, bratku, jakoś kojarzę. Pamięć mam świetną, pamiętam twarze. Rączki więc w górę, obróć się, spytam. Ktoś ty, popatrzmy. Diabeł Rokita. O wielkie nieba, alarm koledzy! Pośród pasterzy są z piekła szpiedzy. Mam tu Rokitę, chciał skrzywdzić ludzi, aby się nie miał żaden z nich zbudzić. Jestem już, bracie. Gdzie ten piekielnik? Zaraz go skrzydłem strzelę w patelnię. Mów, kto cię przysłał. Co chciałeś zrobić? Jakie żeś plany umyślił sobie? A, na pomoc, Maciek, uciekaj, UFO! Chwila, panowie, nie żadne UFO, darujcie sobie. Któż to? Jak to? Co od nas chcecie? Powiem, jak dać mi w końcu zechcecie. Jesteśmy dobre anioły z nieba. Szedłem was zbudzić, tak było trzeba. Jezus się zrodził dzisiaj w Betlejem, by przynieść ludziom miłość i nadzieję. Szedłem tu do was, by wieść przekazać, byście go witać pobiegli zaraz. Lecz patrzę, a ten tu oto diabeł chciał tym was zabić, więc całą sprawę przejęło zaraz biuro anielskie. Chcemy wyjaśnić plany diabelskie. Ha, więc to diabeł. Zaraz wiedziałem, że coś z nim nie tak, zło przeczuwałem. To myśmy cię przygarnęli, a tyś nas chciał za to zdzielić? Wstydź się! Ha, wszak to diabeł. Jedno draństwo zrobił. Ma wprawę. Gadaj, kto nasłał ciebie w tej dobie? Imię, nazwisko. Nic wam nie powiem. Nic nam nie powiesz? A to ciekawe. Archanioł Gabriel, tym to ma wprawę, że krąży w czasie bez żadnej szkody, przynieś nam, bracie, święconej wody. Skocz kilka wieków, to widło przynieś. Wnet pożałuje diabeł za winę. Szybko my z tobą się rozprawimy. Po prostu zaraz ciebie ochrzcimy. Nie, błagam, powiem, wydam przyczynę. Lecz wieńczęcie chrześcijaninem. Lucyfer kazał mi ich tym zdzielić, aby się ludzie nie dowiedzieli, że Chrystus na świat przyszedł w Betlejem. Przecież to oni tę wieść rozniosą. W całej krainie radość ogłoszą. I tak to przez nich wiara rozkwitnie. Miało ich nie być i problem zniknie. Patrz się, jak zmyślił. To kawał drania. Słuchaj, Rokita, koniec kłamania. Nie, ja nie kłamię. Także trzy króle też nie dojadą. I nikt w ogóle, król Herod i inni piekło agenci. Wszyscy przy wyraniach. Pozoru święci. Słuchaj, Michale, może nie kłamie, może naprawdę to tacy drania. Prawdę ja rzekł, jak piekło kocham. Błagam, nie chrzcicie. Dobra, wynocha. I żebym więcej cię już nie widział, albo cię oszczę, tu w znaku krzyża. Dzięki niebiescy dobrze, panowie. Nie, Rokita spada już sobie. Po coś go puścił? Zaraz doniesiesz, że wszystko wiemy. A co, mam zgrzeszyć? Lepiej niech leci. Alert, uwaga, wszystkie jednostki, piekielna zdrada. Chronimy wszystkich, co wieść o Bogu rozniosą później pośród narodu. Tak też myślałem, lecz czujesz, trzeba zwiększyć się, bracia. Patrole z nieba natychmiast zdwoić, albo potroić. Zasadzką może piekło nam kroić. Ruszajmy, bracie, porzućmy trwogę. Jezus zwycięży, jest przecież Bogiem. O, aniołowie, uratowaliście dziś nasze życie. Wielkie wam dzięki, jeśli życzycie, byśmy dzieciątku pokłon oddali, zbudzimy wszystkich. Będziemy ruszali, tylko nam wskażcie, gdzie ta nadzieja na świat nam przyszła. Wstajni w Betlejem. Feliz Navidad! Feliz Navidad!
następny. Straszne w ogóle. Będą się działy rzeczy, bo królem jest dawny diabeł. Zwoł go Herodem. On dziś to człowiek, na jego głowę włożył Lucyfer koronę złotą. Więc kraju terror, moralne błoto. Piekło panuje, zło triumf świeci. Tak to działają tajni agenci. Nuda w mym państwie, nic się nie dzieje, cisza i spokój, tak mam nadzieję, królować sobie lat jeszcze wiele. Niezła to w sumie dla mnie odmiana, z diabła prostego, ze sługi w pana. Straszna to praca, bycie agentem i jeszcze w niebie, pfuj, wszyscy święci. Może i dobrze, że mnie odkryli, kumple pomogli, królem zrobili, tylko człowiekiem być strasznie głupie, lecz służę piekłu, resztę mam w nosie. Proszę, od piekła mam tu wytyczne, me obowiązki nie takie liczne, muszę ja tylko złych wciąż pilnować, uczciwych gnębić, biednych rabować, a... Jeszcze jedna jest tu klauzula, zabić trzech mędrców idących do króla, więc jak widzicie mam lekkie życie, wyborów nie mam, mnie nie zmienicie. Jakem ja Herod, lubię być królem, lubię też złoto, władzę w ogóle, uwielbiam także być wszystkich panem. Lecz co tam, jak ja nie lubię hałasów, co tam się dzieje? Do mnie tu straże, ochrona moja, wierni dresiarze, co za hałasy, co to ma znaczyć? Jakiś trzech typów chcecie zobaczyć. Królu! Co? Królu? Masz do mnie królu mówić. A, spoko, spoko. Spoko, co? Spoko, królu. No byliście kiedyś dzień w jednym szkole, a teraz odejść mi stąd prostacy. I weźcie prysznic. Weźcie prysznic? Co to znaczy? Nie wiem, ja w szkole nigdy nie byłem, bo pakowałem mięśnia, ćwiczyłem. Zaraz, no durnie, coście gadali, jacyś trzej ludzie na mnie czekali. No są tam, stoją, ciągle czekają. I mają takie czapeczki. O, jak ty, królu. Czapeczki, takie jak ja? Na wielkie piekła, to są korony, to trzej królowie jadą w te strony. To ci, co piekło każe ich zgładzić. Zaraz się dowiem, ruchy wprowadzić. Kacper, Melchior i Baltazar, trzej królowie. O Boże, goście, śpieszę powitać. Cieszę się, żeście chcieli zawitać. Co was sprowadza w me niskie progi? Bądź pozdrowiony, Herodzie drogi, żeśmy ze wschodu tu przyjechali. Gwiazda nas wiodła, lecz znikła dalej. Jak mamy jechać, nie wiemy wcale. Ty swoje państwo znasz doskonale. Do króla królów wskaż nam drogę. Do króla królów, tak, tak, pomagał. Co prawda oprócz siebie nikogo takiego nie znam, lecz służę drogą. Straż, dawać tu mędrca. Słuchaj nam, mędrca, ci trzej królowie jadą ze wschodu. Wyobraź sobie, że znaleźć króla chcą nad królami. Podobno jest tu gdzieś między nami. Jak mówią księgi święte, na świat przyjdzie król, co nadzieję da ludziom w serca, pan nad panami, król, co ma rządzić nad narodami. No dobrze, dobrze, zamilcz już starcze. Ja jestem królem, ja ci wystarczę. Straż, już wiemy, co mamy wiedzieć. Niech wróci mędrzec do swojej wieży. Król nad królami, Betlejem. Betlejem, co to znaczy? To szak wioseczka mniejsza od Zezulina. Więc wam, królowie, już do Betlejem ruszać potrzeba i mam nadzieję, że gdy już króla tego znajdziecie, wracając wszystko mi opowiecie. I ja też wtedy pokłon mu złożę. Dzięki, Herodzie, i szczęści Boże.
Brrr, szczęść Boże, szczęść Boże. Ja wam poszczęszczę, ja wam dam drogę. Jam tylko królem, zaraz pomogę. Straż, słuchajcie, durnie, idź za królami. Tak jest, królu. Mamy bejsbole, nie będzie krzyku. A gdzie pochować mi potem trupy, a co znajdziecie, to wasze łupy. Lucyfer kazał zabić tych króli, więc ja to robię. On mnie przytuli i awansuje na księcia piekła. Ech, perspektywa ta mnie urzekła. Patrzcie, bracia, tam na niebie. Gwiazda jasna świeci. To w Betlejem, w starej szopie, przyszło na świat dziecię. To w Betlejem, w starej szopie, przyszło na świat dziecię. W dzień Bożego Narodzenia do żłóbka pójdziemy. Panu nowozrodzonemu dary zaniesiemy. Panu nowozrodzonemu dary zaniesiemy. Bracie Melchiorze, jak ci się zdaje? Mnie dziwnym Herod coś się wydaje. Masz rację, Kacprze. Ja powiem nawet, że mu nie ufam wcale, a wcale. Mordę ma jakoś nieludzką taką i nie ufam także jego żołtakom. O wielkie nieba, ostrze są króla tego potrzeba. Herod go pewnie chce zamordować. Noże, panowie, śpieszmy ratować. Co to za typy wyszły na drogę? Heroda z Biry. Fakt oczywisty. Hej tam, króliki, koniec wycieczki. Herod wam kazał zwolnić troszeczki. Bo zezłościliście naszego pana, a za to zapłacicie. Panowie, chamstwo zawsze tam kmacie, że ordynarnie bójki strzynacie? A co do bójki, chcieliście sami, więc się tam bawić nie będziemy z wami. My, króle wschodu, karate z nami. I w sumie bójki to my kochamy. Mościwie królowie, ale zmykali i ledwieśmy ich pod niewodnicą dorwali. Myślę, że lekcje zapamiętali. Więcej niech królów nie zaczepiali. Wiesz, Baltazarze, powiem ci, wiem już dlaczego zwoł cię Bruce Lee. Dawne to czasy, Melchiorze drogi, już nie te ręce i nie te nogi. Lecz lata temu w samym wojsku byłem, brygadą maherowych beretów dowodziłem. Stójcie, panowie, znów coś tam stoi. Lecz mi się zdaje, że to nie człowiek. O Boże, bracia, to chyba diabeł. Z nim już niestety nie damy rady. Mocy piekielnej rady nie damy, lecz łatwo skóry swej nie sprzedamy. Wybiła króle wasza godzina, już nie znajdziecie wy Boga Syna. I innym o nim też nie powiecie. Dobra nowina się nie rozniesie. Więc pan nad pany, król nad królami. To jest Syn Boga. Chce skończyć z nami, by na ziemi piekło wygrało, by ludzkie serce Boga nie znało? Tego się boisz, stąd twoja trwoga. Nas zabijesz, ale nie Boga. Boga nie mogę, ale nie trzeba. Nikt nie uwierzy, więc nikt do nieba nie pójdzie. A ja tam w piekle wciąż czekam sobie. Wszystko już wiecie. Gińcie, królowie. Stój! Zawsze z karą musi iść wina, więc ci odbieram moc twą, otrzymasz ją znowu wtedy, gdy w piekło wrócisz. Za pół godziny, więc nie bądź głupi. Drodzy królowie, jak już skończycie, szybko do żłóbka. Liczę, traficie. No co ty, anioł, nie rób mi tego.
Chyba żartujesz. No bądź kolegą. Genewskie przecież są wciąż konwencją. Ja się poddaję. Ja jestem jeńcem. Nic nie słyszymy. Panowie króle, ja żartowałem. My się na żartach nie znamy wcale. Kto mieczem walczy, od miecza ginie. Taka jest mądrość w starej maksymie. Ratunku! Biją! Akt już kolejny. Oto i Szopka. W niej Józef, Maria, dziecina słodka. Tu aniołowie wciąż straż trzymają. Tu ludzie Bogu pokłon oddają. Witajcie, bracia, drodzy królowie. Widzę, poradziliście sobie. Więc nie chcę być teraz w skórze drania? Nieważne, chodźcie do pana. Chodź tu, dziecię, serce się trwoży. O, przecież o bracia to sam Syn Boży. Dary te nasze dla niego błotem. Wybacz, że uczczę cię tylko złotem. Panie nad Pany i Królów Królu, życie nie będzie Ci szczędzić bólu, więc przyjmij mirę, która ból koi, przecież człowiekiem dla nas się zroił. Przed Tobą, Panie, jesteśmy mali, wypada byśmy dary składali. Kadzidło wonią swą nieba sięga, więc jest, o Boże, jak to potęga. Dzięki wam dobrzy, nasi królowie, żeście tu przyszli, tak myślę sobie, że bez was krucho byłoby z nami, wyście walczyli tam z żołdakami. Złego Heroda wyście przejrzeli i nawet diabła przegnać umieli. Dzięki wam, mężni dobrzy królowie, zmęczeni bardzo, spocznijcie sobie, Jezus się do was pięknie uśmiecha i jest wam wdzięczny, on tu was czekał. Nie traćcie ducha, sam Pan Bóg przecież czuwa nad nami. Czekamy tylko, byś z pasterzami. Cały lud prosty pokłon mu złożył. Jak to się stanie, od razu w drogę. Dzięki pasterze serc waszych dary są mu najmilsze, cieszą bez miary. On was ukochał i dla was z nieba stąpił, więc więcej nic mu nie trzeba oprócz miłości waszej i troski. W niebie wynagrodzi wam to Syn Boski, lecz zaraz nam trza ruszyć w drogę, by uratować go przed Herodem. Teraz mu cicho jeszcze zagrajcie, niech chwilkę pośpi, słodko śpiewajcie. Skrzypi wóz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolęda, kolęda. A komu takiemu dzieciątku małemu, a komu takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolęda, kolęda. Ak
akt już ostatni, dwór znów Heroda, że przegrał nie wie, wcale nie szkoda. Nam tego drania niechaj go szlak trafi, niechaj go zeżrą piekła robaki. No już po sprawie, no już po bólu, można zapomnieć tamtych trzech królów. Lecz któż tak jęczy, płacze tak szczerze, na wielkie piekła, moi żołnierze! Królu Herodzie, tamci trzej króle nie chcieli współpracować w ogóle. Mieliśmy zabić, lecz się nie dali. Jeszcze nam zad nasze skopali. Znali karate, jak babcię kocham, ja prawdę mówię. Precz stąd wynocha, nieudacznicy. Każe was w lochach więzić w ciemnicy. Żywcem ze skóry każe obdzierać. Co teraz robić? Stać! Wracać, trzeba plan B wprowadzić. Jedźcie tam z rana, by dzieci zabić. Wszystkie do 2 lat niech stracą życie. Wśród nich i króla tego zgładzicie. Tak jest, o królu, zaraz ruszamy i z rana rozkaz twój wykonamy. Ja się nie boję, ja diabłem byłem, Lucyferowi dobrze służyłem. I gdy po śmierci znów w piekle stanę, na pewno godność księcia dostanę. Ty godność księcia? Ja cię pierdolę. Każę nadziewać siarką i smołą. Wszystko zszaniłeś, wszystko spaprałeś. Cały pisterny plan zmarnowałeś. W niebie dałeś się złapać jak dziecko. Miałeś być królem, rządzić zdradziecko, zabić 3 króli. I co zrobiłeś? Ty nawet tego nie potrafiłeś. Mogłeś przecież ich zabić czy skrycie. A tak, ja ledwie uszedłem z życiem. O panie, przebacz, się dobrze, znaczy źle chciałem, lecz teraz zabić dzieci kazałem. Rozkaz ten wojsko spełni jak trzeba. I co z tego? Dzieci i tak pójdą do nieba, a Józef z Maryją oraz Chrystusem uciekną i zaraz w Egipt ruszą. Cały plan w gruzach. Bóg zszedł na ziemię. Wie o tym także i ludzkie plemię. Nic nie powstrzyma jego miłości. Jak mnie to wkurza, jak mnie to złości. Kogoś ukarać muszę koniecznie. To wszystko przez ciebie. Ty za to bekniesz. Przecież ja diabeł o Lucyferze. Weź mnie nie wnerwiaj, mówię ci szczerze. Teraz jesteś człowiek, więc kara czeka. Będziemy cię smażyć tak jak człowieka. Jak te minuty strasznie się dłużą. No, 30 minut. Zabieram duszę, do piekła wracam. Wszystko przepadło, totalna klapa. Taki to koniec naszej opowieści. Większość to fikcja, ale są treści, co samą prawdą. Bóg zszedł na ziemię, by uratować Adama plemię. I przyszedł na świat w dziecka postaci, aby nas zbawić, dla nas, swych braci. Diabeł mu bardzo chciał w tym przeszkodzić, ale nic z tego nie mógł nic zrobić. Więc pamiętajmy, wierzyć nam trzeba i kochać Boga. Wtedy do nieba na pewno wszyscy się dostaniemy. A za uwagę już dziękujemy. Ten szczególny dzień się budzi. Ciepło w każdą sierść. To dobroci dzień dla ludzi. Tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam pojedna, gasząc w sercach naszych zło. Śpiony
Wszystkie są.